Funso lomwe aliyense akufuna yankho lake lero pa 25 Novemba 2024 ndi limodzi lokha, ndipo funsolo ndilokuti kodi ma demonstrations lero lino aliko? Komatu funso limeneli musanayankhidwe tatiyeni mumvere zimene adayankhula a Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe la SIDED amene akuchita organize ma demonstrations amenewa lero pa 25. Izi anayankhula dzulo pamene amasimikizira mtundu wa Malawi kuti ma demonstrations mawa kumanena lero pa 25 akhalako, ndipo anapereka chenjezo kwa apolisi amene akufuna kulepheresa ma demonstrations amenewa. Ndipo takhala ndipompo mumvesere izi. Kodi a Sylvester Namiwa ndi aprofeti? Kodi a Sylvester Namiwa amaziwa zimene zitachitike? Izi anayankhula dzulo. Mafunso koma ndimafuna dziko liziweti kuti mmene takhala pano kwalembedwa kalata ku polisi kuti akuakakamiza akwa DC kunena kuti atilembere kalata kunena kuti achakwera mawa akuchokapo kuti mademo alephereke. Ndibwereze ndikuyankhula panopa ku polisi kwalembedwa kalata kwalembera DC abwana nkubwa kwakakamiza kuti atilembere kalata ina pakalata anatilembera ija ndiye mukamamva kuti kutitola ndi kumeneko. Ngati mamva kuti kwatola Malawi ndi kumeneko ndiye mafuna nene kuti ku polisiko ngati mufuna kuti Malawi muno mukhale zipwirikiti munene. Ndibwereze pamenepo ku polisiko ngati mufuna kuti Malawi muno mukhale zipwirikiti munene fa anthu nso zimene zamaziziwa. Palibe chizo chimene mmapanga inu amene Malawi sakuchiziwa. Dziko lino anthu amawera mina pansi fa kuti muli malamulo. Ndiye mutuuze ngati mwapanga suspend malamulo munene kuti malamulo asiyagwira ntchito aliyense azipanga zimene akufuna. Chifukwa tidakumverani kunena kuti lachinayi a president akuchokapo, lachisanu ndi a president akuchokapo, ndiye lero kwalembedwa kalata mafuna Malawi mudziwe kuti alemba kalata ina mopanda manyazi. Koma tifati kuuzeni kuti mayi Melini Yoram ndinu zimayi. Kodi musiya mbiri yotani mukazachoka pamenepo? Kodi anthu azakukumbukirani motani? Musayiwale kuti muli ndi ana, muli ndi achibale. Kodi anthu amene mukazachoka pa mpando umenewu mufuna nthawi yanu azayikumbukire motani? Kodi ku polisi kondani amene ali pamwamba pa lamulo popeza kuti Malawi monse muno palibe ali pamwamba pa lamulo? Ndiye ndikuuzeni kuti musawayambe dala Malawi. Amphaso Sambo ku NRB, Justice Anabel Ntalimanja kumeki Henry Kachaje kumera komanso Ibrahim Matola ku ndunako. Ife sitifuna mademo ya mutangoti mwatichitira chifundo mmene kumaliza press briefing muno ndikutesa ubale wanu ndi mathematics ndikunena kuti muzabweresa ma external auditors. Amphaso Sambo mutatula pansi udindo inu mayi Anabel Ntalimanja mudatisimikizira kuti mathematics contract mwatesa Amatola nkutula pansi udindo. Zabwino bwino to komanso anthu akudabwa kuti kodi achakwera Mwamva mawerengaso za pa social media za mafuta zikuvuta pati chifukwa anthu adanena kuti mukudwala tinakuona mukupanga mafizo munsewu. Ndifo chani simukupanga mafizo pa nkhani ya mafuta? Anthu akudabwa atu fa poyambirira ife tinkaganiza kuti tikamayankhula munja simamva, koma tinaona pa masamba anchezo anthu atakamba kuti mukudwala munabwera munathamanga kukapanga mapusha apo pansewu. Ndiye tikudabwa kuti nkhani ya mafuta simudamve. Bwanji simfuna kupanga mapusha apo kuti mafuta vuto la mafuta ulite. Ndiye ndichenjeze ku polisi kuti chibwana chachuluka. Chibwana chachuluka. Ngati mwapanga suspend malamulo munene kuti basi tasanduka banana republic aliyense azipanga zimene akufuna. Ndikanakonda kuti ndizingoyankhula koma tili nzambi zoti tikapange ndiye ndisegule bwaloli kunena kuti penatu nkhani imazikamba yokha, ndipo umo ndi mmene anafotokozera a Sylvester Namiwa zokhuza ma demonstrations amene iwowa achita organize kuti akhalako lero. Ndipo according to a Sylvester Namiwa zimene anafotokoza zikuoneka ngati zikupherezera ndi zimene aboma atulusa kalata yawo kuti president akhale ali mu mzinda omwewo wa Lilongwe kukasegulira kapena kuti kukachita launch kampani ina yokonza mabatire. Izi zikuoneka ngati anasinidwa dikhutu zinali zona pakuti office ya president yatulusa kalata kunena kuti
a president akhale ali kumeneko. Ndipo tikufuna tikuoneseni kalata imeneyi imene inatuluka dzulo ikuonesa ndithu 15 hours. So press briefing ndi imene inayamba ili 13 hours. Kalata imene ya president yabwera 15 hours kusonyeza kuti zimene amakamba Sylvester Namiwa zikugwirizana ndithu kuti iwowa anamvesedwadi kuti a president akhale akupita kwina kwake ndipo zachitikadi kuti zili choncho. Koma funso nkumati kodi izi zikufuna zilepherese ma demonstrations? Tatiyeni muone kalata imeneyi ndipo muone ma comment a anthu ataona kalata imeneyo kuti a president akhale akasegulira kampani yochita yopanga mabatire. Kalata imeneyi ndi ya office ya a president, secretary to the president and cabinet. Kalata imeneyi ikuti chani? Tiwerenge kuti kalata imeneyi ikuti chani. Presidential Public Program, Monday 25 November 2024 from 8 o'clock. Capitol Hill, Lilongwe. His Excellency Dr. Lazarus Makafe Jagwera, President of the Republic of Malawi, will tomorrow, Monday 25 November 2024, preside over the launch of the Abale Energy Storage System in bracket BESS at Kanengo Substation in Lilongwe, Colin Zamba. Kalata iyi itangotuluka atangoponya pa social media idausa mapokoso chifukwa chokuti idapherezera zimene adafotokoza a Sylvester Namiwa. Ndipo awa ndi ena mwa makomenti amene anthu anayamba kuyika ataona kalata imeneyi itaponyedwa mazulu. Makomenti akuti chani, koma German ameneyi cholinga chake ndi chani? Nota kuti Mr. President Dr. Lazarus Chakwera, you can do better than this. You are aware that tomorrow will be demonstrations and you schedule your program on 8 hours, same time demonstrations will start. Mr. President, I love you because you are our leader, but this is acceptable move. Remember in 2019 you were doing demonstration but there were no anakulesani. Please Izizi zendi kutekera kuyambisa ziwawa. You are sincerely concerned the real citizen of Malawi. So comment imene ikuoneka kuti anthu ambiri agwirizana nayo popanga like ndipo yakwana 26 likes. Where is our Minister of Energy? Please Mr. President, this system zaonongesa zinthu. Do the president has advisors? Amene ndilidi. Trial Jacobo zinenda kuti polisi akhala busy mawa mademo alephereka amenewo. Boniface akuti presiding over this, presiding over that. Pitani koni ku office zinthu sizili bwino bambo nziko muno ukuwalowera koma ngati muli ndi ma advisor onse achoseni ntchito. Jime akuti ntchito yofunika khansalatu iyi akuti kukasegulira kampani imene ya yokonza mabatire kufunika khansala iwo akutero. Justin akuti Boma ndilomweni Mr. President. Rich Sosten akuti koma akulawa azaphesa anthu. Rashidi King Zasha Kachule akuti the largest in the whole Southern Africa. I don't know kuti amenewo akutanthauza chani. Pelez akuti political program, the consequences of this is anapheria. Luciano Banda akuti kodi remote lili kuti robot tipange switch off. Cyrus akuti zazi. Mevin akuti konseko kufuna kulepheresa mademo koma Malawi tikupeperesedwa kuthawa mademo uku. So izi ndi zimene ndithu adayankhula kapena kuti adalosera mneneri Sylvester Namiwa wa bungwe la Sideni pamene tinakuonesani video imene adayankhula zikuoneka kuti ndithu amaziwa komwe nkhani ikupita. So padakali pano sitikuziwa kuti iyeyu ndi bungwe lakeli atani pakuti zachitikadi zimene iyeyo amanena komanso zimene amaganiza kuti zitha kuchitika, chifukwa iyeyu anachenjeza ndithu apolisi mu statement yake ija. Nkutheka simunayimvesese bwinobwino tiyikeso komanso tinayidula mwina ndi mwina koma tiyike yonse muyimveso kuti kodi zikuti bwanji, chifukwa pakupanganso security
kalatano kamene kakuonesa kuti a Lawford Phalani analemberadi ndithu abungwe la SIDED kuti mawa president akhale ali uku ndiye ma demonstrations awayimisa kale, koma sitikudziwa kuti kalata imene ndiona kapena ndi aboza, koma kalata imene ndithu ikupanga circulate pa social media. Kusapenekesa kwina kulikonse mwapaderadera zionesero zimenezi tikuyambanso ntchito yoonetsesa kuti tikane kutengeredwa kuntoso ngati maliro a njoka, tidane ndi mchitidwe wa mtuzu kapena mwano umene ukuoneka mu ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Mwina kungokambapo motemesa nkhwangwa pamwala ndinene kuti zaonekeratu kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi boma lawo alephera kwa zaka zinayi zapitazi kuthana ndi vuto la mafuta, alephera kuthana ndi kusowa kwa ndalama zakunja, alephera kuthana ndi vuto la kusowa kwa fetereza. Komanso tikuyankhula pano ndi anena kale kuti amalawi ambiri akudya chiteze, ena ana akumamwalira atadya zinthu zofanana ngati ndi chinangwa. Zonsezi zikuonesa kuti Dr. Lazarus Chakwera mu ulamuliro wawo alephera kuwapasa amalawi chakudya. Inu amalawi ndi mboni ndikuyankhula pano kunena kuti zaonekeratu kuti bungwe la kalembera wanthu la NRB komanso bungwe la chisankho la MEC kukhala ngati kuti ali pa mgwirizano uonesesa kuti anthu ena asakhale mwayi woti akasankhe atsogoleri awo akumtima kwawo. Zikuoneka kuti ali ndi anthu amene akufuna kuti okhawo akhale ndi mwayi okagwiritsa ntchito ufulu osankha atsogoleri akumtima kwawo. Koma izi zikupereka funso kuti mabungwe a bomawa amene amagwiritsa ntchito misonkho ya Malawi tonsefe zimenezi akuchitira yani, afuna zipindulire ndani? Chifukwa cha zimene takambazo tikupempha Malawi wina aliyense wakufuna kwabwino kunena kuti mawa lolemba pa 25 November 2024 tikakumane pa Lilongwe community kunena kuti uthenga wathu umvedwe, kulira kwathu kumvedwe, mawu athu amene akhala nthawi zambiri asakumvedwa amvedwe. Mongokumbutsana mayendedwe ake tikachoka pa bwalo limene la Lilongwe tizayenda kufika pa CCP kudusa kupita kunchesi kujama kulisa masofa, uyo tikadusa pa chipatala, uyo tikafika pa nyumba ya malamulo, tikakhota uyo pa Lilongwe hotelo. Ulendo wathu tikulunjika pa chipata cholowera kulikulu la dziko lino pa gate chifukwa amatola ofisi yawo ili kumeneko. Pomaliza ndimafuna ndichenjeze anthu ena amene mmazimva ngati Malawi kwambiri kunena kuti zimene tikupanga ifesi za chilendo, constitution sinalembedwe lero, malamulo onse analembedwa kale, ndiyeno musalekeze dala kubwera kuti musokoneze zionesero zabata ndi mtendere zimenezi. Wina aliyense amene alekeze izi akukhala ngati kuti afuna awalande Malawi ufulu wawo umene anaupeza movutikira. Choncho nkhani iliyonse yoonesa kapena nkhani iliyonse yoonesa kuti afuna asokoneze ndi okwisa kwa Malawi, ndipo okwisa Malawi, ndipo sikuti Malawi nkhani imene ayisekerera Malawi atopa. Komanso ndimafuna mundilole ndipezerepo mwayi ndiwachenjezenso anthu ena amene amabwera kuzionesero ndi mtima ukasakaza kukaononga katundu wa anthu, kukaba mafoni, kunena kuti musabwere. Chifukwa pamene tikupita kukapanga zionesero sikuti malamulo asiya kugwira ntchito ayi, malamulo agwira ntchito. Ndiye amene ali ndi mtima ufuna kukasokoneza, kukaba katundu wa anthu, kukavulaza anthu, amene kubwino akhale ku nyumba fa malamulo agwira ntchito. Ndinene pano kuti ngati apolisi akasankha kuti malamulo asagwire ntchito ndiye kuti nzika zinzake zimapanga pa Chingereza amati citizen arrest. Choncho sindikhulupirira kuti wina atengerapo mwayi. Chikalata chimenechi mwachidule asayina ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe la SIDED. Zikomo kwambiri, munamva ndinanena kuti sindili ndekha, bwaloli ndili ndi azinzanga osiyanasiyana amene anazitchula. Koma ndisanapereke bwaloli ndikudziwa kuti funso limene muli nawo tulankhani ndonena kuti lachitatu lapitali chakunabwera azikwanje, ndiye pano mwakonzekera motani. Ndibwereze pano kuti amene amakula zikwanjeyo pano apange manyazi, apite akagule mafuta. Amene awakonzekera kuti akagule zikwanje akazibwezi akagule mafuta. Amalawi ufuna diesel, Amalawi ufuna petrol. Komanso ndalama zauti amukali pita anyamatawo mukasinthise Amalawi agona njala. Anakuvoterani aja
anja anavotera chakwera aja sakufuna zikwanje safuna kumenyedwa akufuna kudya nsima mukagule chimanga mwapasi. Komanso lero panopa ndi pa 24 kwasala masiku 6 ngati 7 kuti mwezi uno uthe tikulowa December. Madera ambiri mvula yagwa ngani yafeteza simukambapo ndiye malo moti muvutike anyamata aja azithu aja azibwera ziyenda umo mukapitise ukanengo azikakweza fetereza kunena kuti apite kumadera osiyana kuti amalawa asefe ndi njala. Chifukwa chimenecho chifukwa cha nthawi we don't have all the time on earth. My comrades aliyese ndi mpasa 1 minute kuti aphere mphongo pa zimene ndayankhula zikomo kwambiri mai Stiveria ngaondo umozi kulirira amalawi kunena kuti zinthu sizikuoneka bwino sizimeneka kutere nkhani nduna kuti zikudabwisa kunena kuti tasankha kukhala mtundu ongofinyika ngati Colgate, tasankha kukhala dziko la anthu ongokhalira kubuula. Ayi sizimeneka kutere. We deserve the best, we deserve nothing but the best. Ndiye ndinakale kuti sonkhano ndo atulankhani posera pa tisegula bwalole kuti mutifuse mafunso. Koma ndimafuna ziko liziweti kuti mmene takhala pano kwalembedwa kalata ku polisi kuti akwakakamiza akwa DC kunena kuti atilembere kalata kunena kuti achakwera mawa akuchokapo kuti mademo alipereke. Ndibwereze ndikuyankhula panopa ku polisi kwalembedwa kalata kwalembera DC abwana mkubwa kwakakamiza kuti atilembere kalata ina. Pakalata anatilembera ija ndiye mukamamva kuti kutitola ndi kumeneko. Ngati mamva kuti kwatola Malawi ndi kumeneko ndiye mafuna nene kuti ku polisiko ngati mufuna kuti Malawi muno mukhale zipwirikiti munene. Ndibwereze pamenepo. Ku polisiko ngati mufuna kuti Malawi muno mukhale zipwirikiti munene fa anthu nso zimene zamaziziwa. Palibe chizo chimene mmapanga inu amene Malawi sakuchiziwa. Dziko lino anthu amawera mina pansi fa kuti muli malamulo. Ndiye mutuuze ngati mwapanga suspend malamulo munene kuti malamulo asiyagwira ntchito aliyesa zipanga zimene akufuna. Chifukwa tidakumverani kunena kuti lachinayi a president akuchokapo, lachisanu ndi a president akuchokapo. Ndiye lero kwalembedwa kalata mafuna Malawi mudziwe kuti alemba kalata ina mopanda manyazi. Koma tifati kuuzeni kuti mayi Melini Yoram ndinu zimayi. Kodi musiya mbiri yotani mukazachoka pamenepo? Kodi anthu azakukumbukirani motani musayiwale kuti muli ndi ana, muli ndi achibale? Kodi anthu amene mukazachoka pa mpando umenewu mufuna nthawi yanu azayikumbukire motani? Kodi ku polisi kondani amene ali pamwamba pa lamulo popeza kuti Malawi monse muno palibe ali pamwamba pa lamulo? Ndiye ndikuuzeni kuti musawayambe dala Malawi. Amphaso Sambo ku NRB, Justice Anabel Ntalimanja kumeki Henry Kachache kumera komanso Ibrahim Matola ku Ndunako. Ife sitifuna mademo ya mutangoti matichitira chifundo mmene umaliza press briefing muno ndikutesa ubale wanu ndi mathematics ndikunena kuti muzabweresa ma external auditors. Amphaso Sambo mutatula pansi udindo inu mai Anabel Ntalimanja mutatisimikizira kuti mathematics contract mwathesa Amatola nkutula pansi udindo. Zabwino bwino. Komanso anthu akudabwa kuti kodi achakwera mamva mawerengaso za pa social media za mafuta zikuvuta pati. Chifukwa anthu atanena kuti mukudwala tinakuona ni mukupanga mafizo munsewu. Ndifo chani simukupanga mafizo pa nkhani ya mafuta ayi? Anthu akudabwa atu. Fa poyambirira ife tinkaganiza kuti tikamayankhula munja simamva. Koma tinaona pa masamba nchezo anthu atakamba kuti mukudwala munabwera munathamanga kukapanga mapush up pansewu. Ndiye tikudabwa kuti nkhani ya mafuta ayi simudamve. Bwanji simfuna kupanga mapush up kuti mafuta vuto la mafuta ulite. Ndiye ndichenjeze ku polisi kuti chibwana chachuluka. Chibwana chachuluka. Ngati mwapanga suspend malamulo munene kuti basi tasanduka banana republic aliyesa zipanga zimene akufuna. Ndikanakonda kuti ndizingoyankhula koma tili nzambi zoti tikapange. Ndiye ndisegule bwaloli kunena kuti mutifuse mafunso. The floor is open as per tradition. You'll be identified and if you're given the floor you introduce yourself. So monga mene tinafotokozera kuti padakali pano aliyense funso limene ali nalo ndi limodzi lokuti kodi ma demonstrations lero lino akhalako kapena zikhale mene zakhaliramu kuti nanga a president nawo ali mzinda omwewo akukasegulira kampani imene yochita mabatire nde asidedi nawo apitiriza ma demonstrations amenewa. Mukhale pompo pokuti tikhale tikupasirani ma update amene akhale akuchitika
mwina nkutheka asidedi abweraso achita press briefing yokhuzana ndi nkhaniyi, pakuti zikuoneka kuti iwowo anali atasinidwa khutu komanso amaziwa zimene zidachitike. So tione kuti way forward ya nkhaniyi ikhale motani. Koma padakali pano a president ndithu ali mu mzinda umenewu wa Lilongwe kumene kumafunika kuchitike ma demonstrations, ndipo iwowa akhale akugwira ntchito ya boma imeneyi. Funso nkumati zimenezi zilepheresa ma demonstrations kapena ma demonstrations apitirira.